25 imizuzu ibethile insimbi, in fact phambi kobana kubethe insimbi yaka 10 o'clock. Kuzigcina uphilile namhlanje tshilo ke nathi ke sincokola ke no Dr. Nikelo Mabandla, yena ke i-radiographer based in Queenstown. Mhlekazi, kusoloko kuluvuyo wethu uba nawe enkqubeni. Good morning and thank you so much for joining us. Molweni msasazi, kuluvuyo ukuba nani namhlanje kwakhona, enkosi. Siyabulela. Doc, namhlanje sijonga we are trying to understand cancer screenings and the importance of early detection. But xa siqala i-conversation yethu ndiyarhalela khe sikrobise nje umphulaphula into yobana zeziphi eza most common types of cancers people should be aware of. Ndibulise kwakhona msasazi, ndibulise kubaphulaphuli ngokubanzi ngale mini sikambe ke sisekuqaleni kwale nyanga esiyibekela bucala for i-cancer awareness. Msasazi, beka litsole elithi ezona ndidi zemihlaza sisijongana nazo kakhulu koomama, uba ndingaqala kwalicala loomama, imihlaza edibene ne-breast cancer or imihlaza wena mhlaza uthi udlange kakhulu koomama. Okwesibini, umhlaza othi ube khona gqolo koomama ngumhlaza wesibeleko okanye le nto sithi ibiza nge-cervical cancer. And then ke okwesithathu ibe ngumhlaza odibana nemiphunga njalo njalo ke ukwehla. Kodwa owona mhlaza uthe gqolo ngulo mhlaza we-prostate okanye udoda. Kulandele ke kwi-breast, kodwa kulandele umhlaza wemiphunga. Emveni koko kube umhlaza wamathumbu. So yiyona mihlaza sithe siyibone kakhulu, kodwa okwanamhlanje ndingathanda uba sigxininise kakhulu apha endaweni edibene ne-breast cancer koomama ne-prostate kootata. Zezona sizibona kakhulu ezo msasazi. All right. Doc, indaba yokuscreena. Yesterday we were having a conversation with someone who is a cancer survivor. And she also mentioned into yobana kubalekile ubana uyoyijonga i-cancer, but uthe xa encokola wathi i-cancer yena which is umhlaza webele wazibona impawu ngo-2020. Xa efika esibhedlela kwathiwa unenye into which is not cancer and ayinyangeki, but they can manage the disease. Yaqhubeka 3 years down the line kwafumaniseka into yobana otshini siyayibona ngoku i-cancer because i-symptoms zase ziyazisanda at this particular moment. Iyakwazi into yobana ndithi xa ndiyokuscreena as umama esibhedlela ndiyawava la maqhuma, because you guys always advise us into yobana sinokuyenza i-self-diagnosis manu uva amabele la into yobana ingaba kukho ntoni na, then if uva into ethile chances are very much high into yobana ungafumaniseka into yobana une-cancer. But iyenzeka into yobana uthi xa ufika apha nazi impawu uyazibona, but nifike nina nibone something else ibe ingeyo, but at a later stage ibe ifumanisa into yobana no, this was a breast cancer from the beginning, but ibisa-develop. Can you take us through to that? Enkosi kakhulu msasazi. I-breast cancer uba silapha kuyo nje umzekelo nje. I-breast cancer ixesha elininzi iimpawu zayo idla ngokuba umntu ave iqhuma ebeleni. Yeah. Okanye avanga qhuma ebeleni eve ibele libuhlungu, okanye lingabakhanga buhlungu ibele libe ngathi liyadumba, okanye lingakhange lidumbe ibele kungabikho kwampawu zithile ebeleni anazo. Zikhona ngoba iindidi zemihlaza zebele azifani msasazi. Xa sesizicalucalula ngokunokwethu, zikhona ezi cancer libe liqhuma, zibe khona ezi cancer vele zenza ibele lidumbe, zibe khona ii-cancer zakwenza ibele uba malibe libe ngathi liyarhawuzelela, okanye mhlawumbi liphume into engathi ligazi kube kungekho qhuba. So kuyenzeka ke kwezo ndidi ngeendidi ze-cancer ufumanise uba ke ngoku umntu ibikhona i-cancer but ilolunye uhlobo olungeloqhuba. And then ke ngoku into ezawuyenza apha ekuhambeni kwexesha, njengoba ihleli phaa ngaphakathi ebeleni ingakhange ibe idiagnoziwe,
izawube wona umonakalo isawenza. Umonakalo we-breast cancer ke lo msasazi ngulo wokuthi ihambe iye kwamanye amalungu omzimba, umzekelo iye esibindini, iye emiphungeni, iye emathanjeni, njalo njalo, xa seyispreda ke ngoku. So kuyenzeka uba umntu athi engakhange ave nto ebeleni, mhlawumbi ajike abe nesisu esibuhlungu, uye aye esibhedlele, kufike kuthiwe esibhedlele, hayi, ingxaki yakho sisibindi, only to find uba hayi yi-breast cancer le ibiseyisipredele esibindini, umzekelo. Okanye mhlawumbi abe nengxaki namathambo, mhlawumbi ophuke, xa kuthathwa i-x-ray yethambo kujonga uba hayi bo, wophukile lo mntu, only to find uba hayi, all along ibiyi-breast cancer, qha ibingekho diagnosed. Why? Because mhlawumbi ibingeyo cancer eliqhuma, which makes it important ke ngomsasazi into yobana njalo njalo ngonyaka umntu ongumama mane eyotshekisha uba akho nto ikhulayo napha ebeleni. Nathi singoogqirha asixhomekeki nje kuthini umntu siva iqhuma qha kuphela, yiyo le nto kufuneka kwenziwe i-x-ray so that sikwazi ubona phaa ebeleni ngaphakathi uba heyi, ukhona utshintsho olukhoyo olufana nekhensa nangona nje iqhuma lingavakali. So that kuthi kubheka phambili sibe siyazi uba ikhona nale khensa okanye ayikho. So ngamanye amazwi, umsasazi, ndiyayicinga into ethi kungenzeka into yoba mhlawumbi lo mntu wenenye indidi yekhensa apha ingazange ibe iliqhuma khona mhlawumbi, okanye ibonakale kwangoko khona de yabe yenze umonakalo. Ze ke ngoku mhlawumbi kuloo ndawo baye bagxininisa phaa kwezaa ndawo zonakeleyo, abayazi uba isuka phi le nto until sekuleyithi. You've mentioned into yobana, Doc, umama at least rhoqo ngonyaka makamane eyozitshekisha into yobana akanawo na umhlaza webele. Mhlawumbi at what age apho kufuneka into yobana abantu basetyhini baqalise ukuyozijonga into yobana abanamhlambi webele? Number two, kwi-last conversation esasinayo, Doc, sakhe sayinyathela into yobana we cannot run away with the fact that ii-services when it comes to into ene-cancer phakathi zise-limited kakhulu. Ndizawuya kulo nyaka, mhlawumbi ndibe nelakhi ndifike ndisenze i-screening, fine. Xa ndiphinda next day ndifike kunelist ende elindileyo, ufumanise ke ngoku into yobana iminyaka iyahamba andikwazi ukuzitshekisha, kanti hleze kube kanti kukho into ekhoyo ebeleni likamama. So sihlangabezana njani nemeko enjalo mhlawumbi? Enkosi msasazi. Ukuphendula umbuzo wakho wokuqala, ukuskrina okanye ujonga nje indaba yekhensa, ingakumbi umhlaza webele, siye siyigxininise koomama abafikileyo kwiminyaka engama-40, uqala ku-40 nyuka. Kuyafuneka kanye ngonyaka umane uyotshekisha uba awunamhlaza webele na. Okwesibini, ukuba ngaba kukhona umntu ekhayeni lakho onomhlaza webele okanye wakho wayenomhlaza webele, siye sithi wena ke funeka uqale eli umane uyotshekisha umhlaza webele. Side funeka uqale 10 years before laa age yalaa mntu wenebele. Umzekelo, ukuba ngaba wena ungumama okanye ungusisi, umama wakho wafunyanwa enomhlaza webele ena-42 years of age, wena kufuneka by the age una-32 uyaqala umane uyojonga uba unabele na, 10 years before laa age wayediagnoswe ngayo umama wakho okanye udadobawo okanye njalo njalo. Funeke wena ube uyaqala umane uthi gqolo uya kwagqirha. So wonke nje umntu sithi 40 years, but ebantwini abaneriski ephezulu yoba nomhlaza webele, abane-history apha efemelini yebele, funeka aqale 10 years before isizalwane sakhe eso sathi sadiagnoswa khona. Okwesithathu, msasazi, lo mbuzo we-services unzima kakhulu. Thina apha kule nkampani yakwaMobirex nalapha eCommon Radiology, siyinkampani yabucala eyenza izinto zediagnosis zamabele bucala. Sisebenza kakhulu nge-medical aid.
Kodwa ke siyiqonde into yobana abantu bakuthi ixesha elininzi abanazo i-medical aid. Traki yethu iyahamba iyofika apha koocala, iyofika nakwezinye iidolophu ezincinci. Ze kuthi ke uba ngaba mhlawumbi ugqirha waloo dolophi ukhona umntu okanye oomama abaqondayo uba heyi, doc, basengxakini, asikwazi uba singabanzi inantsika iithesti, siye senze laa arrangement yobana uba ngaba khona abantu ababini abathathu akucaca uba bangxamisekile kakhulu, noko sikwazi ubanika uncedo simahla. Siba nayo loo nyoba msasazi because siya-understand uba imeko ngelinye ixesha ayivumi. Okwesibini, ndingalibeka litsolo elithi aba gqirha bakwezi dolophu ezincinci, umzekelo kooWhittle C nokuthini, babanawo amaphulo. Ndingenza umzekelo kule nyanga izayo sizawube sinephulo apho nge-weekend sizawujonga abantu abayi-1000 apho sizawuhlala singoogqirha sisonke sijonge aba bantu. Nale nto ke yoskrina for imihlaza yekhensa, itrakhi yethu izawube ikhona ke phaya isenza lo msebenzi simahla. So ndizama ukuthi siyazama apho sinakho ukuzifikelelisa ezi services ebantwini, kodwa within limits, because kaloku le nto iphinde idle kuthi epokothini. Siyazi ke phofu uba ingxaki ikhona phaa kwezi center zikarhulumente uba azikho ezi services ngohlobo mema bazifuna ngalo. Mhlambi abaphulaphuli abakufutshane doc safuneka sike sibaphe mana abaphulaphuli bam noba bayi-5 ezi services zobana baskrine, more especially apha ku-October, bakhe bazotshekisha umhlaza webele mahala. Injalo msasazi, ndicinga uba mna nawe kunye nomphathi lo wenkampani apho ndisabenza khona ndizawuke ninxulumane sibone uba abaphulaphuli kanjani. Maske sibanike abaphulaphuli, so sayinegotiate ke kodwa loo nto. Thank you so much doc. From a radiographer's perspective, ndiyafuna ukhe ukrobisa umphulaphuli into yobana kubaluleke kangakanani into yobana ikhensa emzimbeni womntu ikhawuleze ifumaneke, and mhlambi zeziphi i-lifestyle changes endinokuzenza mna as an individual ukuprevent into yobana mhlambi, let's say andinayo i-family history, akho mntu ekhaya wakhe wanekhensa ngaphambili, mhlambi zeziphi izinto endinokuzenza mna ukubana ndidelay iprocess yobana mhlambi ndingabe ndingachaphazeleka yikhensa, nayiphi na ikhensa. Enkosi kakhulu msasazi. Njengoba besendike ndachaphazela, ikhensa iyawenza umonakalo omkhulu kakhulu emzimbeni womntu ngolu hlobo lobana njengoba besenditshilo, ithi ibiqale kule ndawo iqale kuyo, masithi iqale ebeleni, ityhutyha umzimba ihambe iyomoshakalisa amanye amalungu omzimba, de umntu ke ngoku ibe iyamthatha kanjalo ngolo hlobo. Ibalulekile le nto uyithethayo msasazi yobana ii-lifestyle changes sikhawulelana nazo kanjani na to try upreventa le nto yekhensa. Ngaphandleni ke kweendaba ezidibene nofuzo, futhi ke ngoku umntu akakwazi uba ngaba angazitshintsha ezo zinto ezo. Ikhensa iyakwazi ukuba mayinqandeke okanye mhlawumbi umngcipheko wayo mawehliswe, ingakumbi xa sijongene nezinto ezifana noba i-lifestyle yomntu uyiphila kanjani na. Umzekelo, ikhensa yebele ixhaphakile ebantwini abatshayayo msasazi. Ukutshaya, i-breast cancer, iyabalulwa kakhulu. Nokunga-exercise ngeminye imingcipheko ye-breast cancer. Uba ngaba ndiyazibalula nje izinto, yes, i-history yefemeli ibalulekile, i-age, ukhula umntu owabove 40 nayo ibalulekile. Ezo zinto ke zombini umntu mhlawumbi angangakwazi ukwenza nto ngazo, kodwa ezinye izinto izibalayo, ukutshaya nokunga-exercise, nazo zezinye imithelela ebeka umntu ezingciphekweni endicingayo uba umntu noko angakwazi ukuyinqanda ezo. Ukuza ke kwii-cancer ezifana nezemihlaza, obviously ke ezemiphunga, obviously ke ngoku ukutshaya ngoyena number 1 ke ngoku apho.
So ndithetha into ethi mhlasazi into ezifana nokusoloko umntu ezilolonga umzimba nokuyeka into ezitshaywayo loo nto iye ibaluleke kakhulu amongst other things ekugwemeni indaba edibene ne-cancer. Right. Doc wethu singancokola kusephandle but ndiyafuna wethu nje uphe umphulaphuli ilizwi lokugqibela malunga nokubaluleka kokubana simane siyoyijonga umhlaza ingakumbi umhlaza webele eziba ubutshilo as well as i-prostate cancer. Enkosi kakhulu msasazi. Baphulaphula ekhaya. Le topic idla ngotya umzintliziyo zabantu kakhulu. Indaba edibene ne-cancer naphi na apho sithetha khona ngomba we-cancer abantu bayanxunguphala. Kodwa ndidla ngothi i-breast cancer ingakumbeni i-breast cancer nayiphi na i-cancer ibuhlungu yona xa ithe yabe umntu uyadiagnoswa yiyo, kodwa iphinde futhi yeyona cancer endicinga uba iyawuvuyisa kakhulu umphefumlo wam xa ngaba sithe sayibamba eli, ngoba umntu uye afike umbone ubunxunguphele xa umxelela uba une-breast cancer. Senze zonke iithesti zethu sifumanise uba hayi iselapha ebeleni qha akakayi kwamanye amalungu. Aqale umntu itreatment, aqhubeke phambili netreatment yakhe, aopereyithwe isuse ikhensa. Emveni kweenyanga ezithile okanye iminyaka ethile sibone uba hayi ngenene ikhensa yakhe siyiwinile. Ngamanye amazwi ndizama ukukhuthaza msasazi ubana elona cebo lekhensa kukuyibhaqa eli. And ibhaqa ikhensa eli leli le-screening. The earlier siyifumana ikhensa is the more ke ngoku sibe nayo itshansi yokuthini yokuyibetha siyilalise ngophondo. Kulapho ke thina ke singabantu abasemagunyeni wezempilo siba novuyo kakhulu khona ukuba lo mntu ndimbone enxunguphele nekhensa kodwa ngoku look 2 years down the line ugcobile uchwayitile umntu ikhensa yakhe iphilile. Ndizama ukuthi baphulaphuli akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Eyona nto ibalulekileyo ukuba masiyeni siyijonge ikhensa uba sinayo na, uba ikhona ikhensa ungahlali ekhaya ucinge fama mhlawumbi izawunyamalala. Ayizunyamalala, masidilishane nayo ngqo siyibethe apho sinako khona. Enkosi. Quick one, Doc, before uhambe. Iyakwazi into yobana kufunyaniswa into yobana umama unayo ikhensa then kuthiwe okay ikwibele elili-1 siza kulisika elibele. Iyakwazi into yobana inyangwe with ngaphandle kobana ibele libe liyasikwa? Iyakwazi msasazi ukwenzeka loo nto. Okay. Nangona nje singayithandi ukuyenza. Siyenza kwi-cases ezi-very specific apho siqinisekileyo uba xa sisusa elaa qhuma ikhensa le ayizushiyeke lapha ebeleni at all. Ziba khona futhi nendidi le yekhensa because emveni koba sisuse elaa qhuma siyoxilonga phaya elabhorethi babone uba yikhensa ehlobo oluthile le. Xa ihlobo oluthile idla ngohlala phaya eqhumeni okanye hayi iyathanda uba mayihlale yondele phaya ebeleni nangona nje iseliqhuma lisendaweni eyi-1. So lena ikhensa ii-chances zoba isebeleni lonke ziphezulu, so masilisuse lonke ibele njalo njalo. So kuye kuxhomekeka kwi-case ngekheyisi uba yikhensa luhlobo luni, yonde kangakanani njalo njalo. Kodwa kuyakwazeka uba sisuse ilampu okanye iqhuma elo qha kuphela kwii-cases ezimbalwa ezi-specific. Another question. Ilentuka ndifunyanisa into yobana ndinekhensa kweli ibele lisuswe ibele. Ikhona itshansi yobana mhlawumbi 5 years down the line lingaphinde neli lesibini lichaphazeleke? Injalo msasazi, yiyo le nto sithi umntu emveni koba enziwe i-operation yebele lasuswa kufuneka naye aphinde athi gqolo unyaka nonyaka amane eli lishiyekileyo ibele limane liskrinwa nalo unyaka nonyaka because kuyenzeka uba mayiphinde ibe khona ikhensa kwelaa cala. In fact laa mntu usemngciphekweni ophezulu uba lingaba khona ikhensa kwelaa bele lingaphaya. Ningavele niwasuse womabini nje? Hayi kaloku msasazi asikwazi usiwasuse omabini umntu engenakhe. Because why I'm asking this, why I'm asking this, the cancer survivor ebendihleli nayo izolo,
uye wayicacisa into yobana ndisurvivile kwi-cancer ne lasuswa elokuqala ibele but zikhona iimpawu kancinci endizivayo into yobana ziyeza nakuweli lesibini ibele. So why can't you just remove both of amabele ndiske ndingabi nawo qha once and for all? Yabona ke msasazi, Okufuneka ndiqala niyidiagnose. yiyo le nto sithi umntu makenziwe i-cancer screening every year noba ube nayo i-cancer yanyango libele. Kodwa yabona ke andifuna untsokotha kakhulu. Akhona neenkcubabuchopho kunye ne-research ngayo ethi heyi, xa ngaba izindidi ezithile ze-cancer okanye ene-genes okanye enofuzo umntu, because siye sitheste ii-genes kwezi cancer sifumanisa uba ezinye ufumanisa uba iba kwintombi, ibe kumntwana, ibe kumama, njalo njalo. Wonke umntu yonke cancer, meaning une-strong gene anayo. Then kukhona oosongcaphephe abathi kungcono xa ngaba siyibonisa one koba bantu abo mayisuswe omabini. Yabona ke seyidibheyithi ke enzima ke leyo. Abanye ke bayakholwa kuye, kodwa ke apha ke ekuhlaleni kwethu ngokubanzi nje asiyi-advocate kakhulu uba umntu makavele nje asuswe ibele ukuba ngaba asikakaboni cancer. Next conversation, because we'll have many parts of this conversation. I want us to sizicalucalule ezintlobo zezi-cancer and also touch base on le into esithetha ngayo namhlanje. But thank you so much, Doc. Siyabulela kakhulu kwethu ngexesha lakho, benemini emandi. Enkosi kakhulu tata. All right.